sì, tu la scuola vado a finire. Sulla Rachel. Vai, vai. Io vado là, io vado là. Tahab kindlasti filmile jääda. Ei taha. Sina tahad, on ju? Sina ka? Yeah.
Nutipaus. Ei voi saada, tänään pausta ei näy vist. Vaatakka tekele kotsa aikaa, että ei juokse. Toisit meidän kohta vai? Need ukset kaaluvat kunki 20 tonni. Something around 30 minutes.
€11 nagu siis. Võid alla uuest tagasi või? Otsi kuskilt üles see, ma ei teagi, ikka enne meie aja alguses vist ikka. Meie aja? Jah. Vähem kui 2000. Ma pakkin, et seal. Erinevad piletid on. Selle areeni peal, et siin on näha see areeni serv, üks osa nagu tehtud, eks? Aga terve see ala... Ei, noh, see on ju nii vana, see on väga lagunen. See on ka tehtud praegu alles. Ja see katis lihtsalt kogu selle oma oli. Tõmmeke siia poole ühed on.
Ille haluaa lisää. Kõigi nende mälestused, kes siis. Neznalo to žádnou trasu. Mirto,
jah . kas oma pojaga ? on jah . mine koju , kus ma pojaga mängin . Nii, mis asju võtate? Ootate, peab veel võtta midagi. Nad hakkavad sõna võtta. Maasikas, vaarikas. Nii, mängud käivad. Tõtsu! Mis teete? Olen manikür praegu. Manikür, aga jah. Mis sõna on? Kohe vaatame praegu. Sul on näitus või? Täis läbi, lennujaam. Lennujaam! On hea meel või? Ma ei tea! Kodus selgub, jah? Jah, kui turvad on! Okei!